Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi laga background sound disturb thakibo. Kile mane fan chola kena thaka para. Viewers khan, apni khan nijor etu bhabi lobi hoi kena moi etu ekta request kuri ase. Moi ja kali etu peace camp, transit peace camp aru Chedema peace camp etu ki differences thaki ase? Etu laga moi ekta question kurise. Hoile bi kun bi viewers khan etu reply na dia laga moi etu dikhibo parise. Etu transit peace camp etu hoile toh 1975 te India manu aru Naga manu majo te ekta ceasefire agreement, peace agreement kura laga ekta ase. Aru 1964 te toh Chedema laga Naga manu aru India manu ceasefire hua laga ekta ase. Koi kena moi etu ekta aru bi koi ase. Moi aji kobole mon thaka etu hoile toh Naga manu etia ekdom high time te ase. Etu peace hobole moi etu laga olop share kuribole mon hoi kena ase. Naga manu bishi jaga te bi poila ekdom mon mili kena sob bi nation nimite kam kuri kena ahise. Khali national workers khan etu nahoi. Hoile bi bosti manu, mota hobi, maiki hobi, bacha hobi, bura hobi, sob bi Naga manu ke etu morom kuri kena, Naga manu la goal etu lobo hoi kena kam kuri kena ahise. 1946 tate Naga manu ekta independence etu lobo hoi kena shuru kura laga ekta ase. Moikhan etu laga vision hali dia toh hoile toh 1918 te tate para vision hali kena ahise. Etu nimite 1947 te 14 August te Naga manu freedom hoise hoi kena ekta declare kuri dise. Hoile bi Indian government etu moikhan ke nachari kena etia tak eneka ahia laga moikhan etu dikhibo parise. Naga manu laga demand toh hoile toh "Leave us alone" etu hi ase. Ami khan ke chari kena jabi, etu hi ase. Ami khan etu mani ase, etu mani ase, etu laga nahoi. Ami khan ke chari kena jabi, ami khan independence nation hoise. Moikhan eneka laga te he moikhan kuri ase. Hoile bi nijor Naga manu laga majo te he jamila alag alag ulai kena, nijor laga mon alag alag hoina, mon milibo napari kena, etia tak moikhan mon namili kena alag alag jaga te bishi birai kena thaka laga moikhan etu dikhi pai kena ase. Hoile bi ek din nahole ek din moikhan ji hoile bi ekta kuribo. Moi etu tu ekdom biswas kuri kena thaki ase. Naga manu kote para shuru kurise, moikhan tate hi aro ahi kena etu laga foundation tu moikhan aro uthabo lagi ase. Poila Naga manu moikhan laga grandfathers khan, tai khan ekdom foundation bhal hoi kena uthai kena thakise. Hoile bi etia laga moikhan aha time te moikhan etu laga ghor tu aru bi nabanai kena thaka laga moikhan etu pai kena ase. Foundation tu ekdom strong banai kena bishi manu bi life bi sacrifice kuri dise. Hoile bi Naga manu nachari kena etia tak ahi kena ase. Hoile bi bishi jaga, bishi manu, bishi jaga te moikhan kote etu foundation halise, tate laga khara nakuri kena khushi khushi jaga moikhan resolution kuri kena thaka etu khan nabhabi kena moikhan ya jabo constitution banai na thaka etu nabhabi kena khushi khushi jaga te birai kena ahi jaise. Kile mane Naga manu laga leaders khan laga bitor te ekdom bia laga kotha, bia laga mon etu aha para eneka etia tak bi ahi jaise. Hoile bi Naga manu khan leaders khan etia moikhan ekta kuribole time hoi jaise. Kiman deri moikhan mon namili kena thakibo? Moikhan etia future generation nimite moikhan laga bacha bacha khan, grandchildrens khan kineka ahibo, etu nimite moikhan kam kuribole time hoi jaise. Bishi manu bi apuni laga grandson, granddaughters khan nimite nabhabi kene thaki ase. Apni khan etia aram para khai kene independence pa nishina etia tat bishi manu thaki jaise. Etia para apni khan etu mon nadi kene thaki ase. Hoile bi apni ja piche te apni laga future, apni laga bacha, grandson, granddaughters khan kot jabole ase? Ebar etu deeply study kuri sabi. Apni laga life to apni bhal para thakibo pare. Hoile bi apni laga bacha khan laga future etu kote ase? Ebar moikhan etu sabo lagi ase. Apni jodi apni laga bacha ke, apni laga grandson, granddaughters khan ke morom kuri ase hoile, apni etu etia apni laga mon etu bodli hoi kena moikhan etu ekta nation, free nation hobo lage, etu bhabibo lagi ase. Eneka lifetime manu laga under te thakibo naki? Moikhan laga rights ekdum bhal thaki ase. Hoilebi nijor Naga manu he etu road block kuri kene thaka laga etu he ase. Naga manu ekta aro mon milise hoile toh automatically etu moikhan laga freedom toh ahi jabo. Moi etu tu ekta assurance etu di ase. Naga manu bangai dia etu hoile toh ekta mighty laga nation policy, etu bi bishi dangor factor ekta ase. Aro Naga manu majo te leadership etu nimite bangia etu bi dangor factor ase. Aro ism etu bi dangor factor ase. Aro leaders khan poisa khita kene ja, poisa bishi lobole mon hua, moi laga share bishi hobole mon hua, etu para Naga manu toh etia tak bi mon milibole napari kene thaki ase. Aro propagandas, misunderstanding, etu khan sob Naga manu bangi kene thaki ase. Hosa kobole mon nathaka, misa koa laga, hosa toh ekdum lokai kena thaka, etu bi Naga manu laga rasta bon kura, etu bi factor ekta ase. Moi bishi bar Naga manu laga history khan koi kena ahise. Hoilebi bishi manu bi moike support kurise, bishi manu bi moike against kurise. Bishi manu bi apuni laga history etu khan hosa nohoi, ekta one sided history ase, eneka koi kena jai thake. Hoilebi Naga manu laga history toh ekta hi ase, duita thaka nai. Naga manu laga history toh ekta para, Naga manu political issue toh ekta para uthia laga ekta hi ase. Kote alag history thakise, moi etu bisaribole napare. Kon kon laga kitab te sai kena ahile bi khali ekta history etu hi pai kena ase. Etu para moi etu hi koi kena ja laga etu hi ase. Kunba manu etu hosa laga history apuni khan jani thakile, apuni khan share kuri dile etu bi bishi bhal hobo. Eneka kuri kene Naga manu public manu khan ke he etu judge kuri dile, kon tu hosa ase judge kuribole dile etu bishi bhal hobo. Hoilebi history tu khali ekta hi ase, aru history tu change kuribo napare. History cannot change because it is already action. Etu tu kam kuri kena aha laga ekta ase. Moikhan etu written documents etu khan tu change kuribo pare, hoilebi history cannot change. Ketia bi history etu tu change kuribole naparibo. Etu para Naga manu khan, moi bishi jaga te hosa tu ki ase, hosa tu kon tu ase, Naga manu kote shuru kurise, moi etu koi kena ahise. Etu para viewers khan, apuni khan moi laga past videos khan etu khan sai kene thakise hoile etu bi bishi bhal hobo. Bishi viewers khan bi moi laga past videos khan check na kuri kene, aro bar bar question kuri kene, aro buji na buji kene aha laga etu bishi dikhibo pari ase. Apuni khan question kuri kene thaka moi past videos te bishi koi kena ase. Apuni khan etu khan check kuri kene jale etu bi bishi bhal hobo. Moi kiman bar koi kena ahise, moi ekta side te bi support kura moi etu bi nohoi. Hoile bi moi hosa tu kot te thaki ase, moi etu piche te khara kuri ase. Aru Naga manu kiman jon sacrifice kurise, moi takhan laga piche khara kuri ase. Moi etu he koi kena ahise. Kon manu hosa te khara kuri ase, ki ki laga group te thakile bi moi takhan laga piche khara kuri ase. Ki ki laga group te thakile bi kon hosa para khara kura nai, moi takhan laga piche, takhan laga support etu tu nakure. Etu para moi ki ki laga group, ki ki laga faction hoile bi moi ki hosa ase, etu kotha olai kena jai. Etu time te viewers khan, apni khan majo te misunderstanding olai kena apni khan laga mon etu comment section te likhi dia moi etu bi dikhibo parise. Viewers khan, apni khan ekbar thik bhabi sabi. Ena hoine etu comments khan dile etu bishi bhal hobo. Hoi, manu tu mon tu alag alag thake. Hoile bi hosa tu ki ase, moikhan etu first etu thuri kene koile, thuri kene likhile etu bishi bhal hobo. Moi ajikali tat bi moi laga mon ekdom khushi hoi kene moi jai ase. Bishi manu bi moi logote enaka ase, enaka ase, aro enaka apuni logote bia kam kuribo, apuni ke enaka donkey khilabo, manu bishi moi ke koi kena ase. Hoile bi moi nijor laga mon te bhabi kene, moi ekta kam bi galti kura nai, moi ekta bi galti koi kene manu ke bia kuri dia, manu laga image etu bia kuri dia, moi etu tu ekta bi thaka nai. Moi laga mon tu ekdom sapha, moi laga mon tu ekdom Naga manu ke ekta kuri dibole mon. Aro Naga manu kon tu hosa, kon tu etu galti ase, etu jonai dibole moi khali etu koa laga etu hi ase. Etu para manu khan ki ki koi thakile bi moi etu tu ekdom mon bia hoi kena thaka laga etu bi nohoi. Aro kunba manu apni khan enaka nakobi, enaka bi reply bishi ahe. Hoile bi moi tu Naga manu ase, moi nakole kun kobole ase? Nijor laga history, nijor laga hosa laga history kun kobo lage? Apuni bi kobo lage, moi bi kobo lage. Kile mane nijor laga history, nijor laga story, etu tu kobole tu moi ekdom 100% moi right ase. Moi etu bhabi kena jai. Apuni ki kuri thakibi? Ekko nohoi. History, story koa tu, moi etu tu ekko moi laga mon te etu galti ase, moi etu bhabibo napare. Moi enaka Naga history koi kena aha, moi ekdom mon khushi koi kena ja laga ekta ase. Kile mane moi hosa tu ki ase, aro hosa logo moi khara kuri kena ja para, etia tat bi ekdom mon khushi kuri kena moi koi kena ahi ase. Kiman bi mon khushi ase, hosa logo te khara kuri kena kotha koa, moi enaka bhabi. Hosa logo te khara kuri kena thaka tu ekdom mon aram ekta thake. Hosa logo te khara nakuri kena enaka manu ke against kuribo, enaka manu ke bia kotha kobo, etu bhabi kena thakise hoile ekdom mon aram nahobo. Hoile bi moi tu hosa logo khara kuri kena thaka, hosa logo support kuri kena thaka din te moi ekdom khushi hoi kena moi etia tat bi koi kena ahi ase. Etu para Naga manu viewers khan, apni khan moi laga videos etu khan bi share kuri dile bishi bhal hobo. Nijor nijor laga bosti group, WhatsApp group alag alag bishi thake, aro society laga group bishi thake. Apni khan etu khan jaga te bi moi laga channel etu bi share kuri di kena olop hoile bi Naga manu history najani na thaka etu khan bi ekta duita thakise hoile aro janibo parile etu bi bishi bhal hobo koi kena moi etu ekta koi ase. Etu para Naga youths khan, morom para moi laga YouTube channel etu bi uthai dile bishi bhal hobo. Moikhan etu uthai kena moikhan earnings paise hoile manu ke modot kuribo pare laga ekta ase. Moi age laga videos khan bi moi olop apuni khan ke koi dise. Moi para tak moi laga earnings etu khan kon dukh pai kena ase aru kon hosa para kam kuri ase. Etu khan ke modot kuribo hoi kena moi aha nishina. Moi laga earnings, revenue etu paise hoile moi para tak etu khan ke modot kuri kena ahibo hoi kena moi promise di kena ase. Etu para viewers khan, Naga manu khan, moi laga video, moi laga channel etu bi share kuri dina, spread kuri dina, dangor platform ekta banai dibi hoi kena moi etu ekta request kuri ase. Etu laga moi laga channel etu toh khali moi laga nahoi, hoile bi pura Naga manu laga ekta ase. Moi enaka bhabi. Etu para moi bishi mon di kena, time bishi philai kena, thik na ghumai kena, moi enaka kam kuri kena ahise. Kon manu moi ke support kuri kena ahise, moi bishi thanks ase. Kunba manu moi laga videos khan against kuri kena ahise. Moi apuni khan nimite bi moi laga knowledge bishi paise. Apuni khan question kura jaga te moi aru bi kitab khan sai kena, kinaka tai khan logote aru bi kobo hoi kena moi enaka mon di kena ja enaka time log paise. Etu para apuni khan ke moi thanks ase aru bi ena koi di ase. Moi hodai ekta quiz nishina kuri kena aha nishina. Moi aji bi ekta viewers khan logote ekta moi question kuribo. Naga manu tu ki lobole moikhan privilege side etu dise? Viewers khan, apuni khan etu comment section te likhi dile bishi bhal hobo. Moi hodai Naga manu laga kotha etu promote kuri kena jai thaka nishina. Kon kon hoile bi, town te thakale bi, nijor laga kotha moikhan etu kobo lagibo. Nahole moikhan laga kotha, Naga manu laga kotha etu harai jabole ase. Apuni laga drain doctors khan uthise hoile, apuni toh etu laga manu ase, etu kobole napara hoi jabo. Kila mane apuni laga kotha najane para. Kila mane apuni laga kotha etu toh apuni laga identity ase. Apuni kotha koi kena ola para, apuni etu manu ase, etu janibo paribo. Moi aji toh yate para charibo. Thank you all. God bless Nagaland. Good night.